Daki mkhulu wami asibulise wethu sikwamkela lapha kwiSPTP khona amaxesha ke kwi-Friday Mix Vibe balelo xeshana indoda ikhuleke ngokuyibheke kwi-gigs. Masibulise sikwamkele futhi. Mandibulela kakhulu ndibulise futhi ndibulise kumuntu ongabe ukhona nabaphulaphuli bemamele ngokubanzi babo zona bakuzo sithi molweni umuntu ongabe umamele namhlanje. Oh ya namhlanje mntaki mhlamba ke sikhangele torhwana kwezinye ngezengoma ocaphule kuzo. Sikwazi as a vocalist, sikwazi as a producer, and of course a resident DJ. Mhlambi kwezo zikhuphule zikhona ingoma eziculelwe nguwe kuzo uba zikhona akhawuzibalula usipene titles zazo. Okay, ingoma endikhona kuzo ngicula kuzo ingoma ethi hlala nami kube ingoma ethi khame sungcami yokucimba ohlala nami ngathi ohlala nemithi mhlawumbe kanti ingoma ihlala nami bawo ya ngenxa singcamile apha siyibhudile umyalezo wakho ubani uthi makuhlale naye uthi kuthi umvile ilitaka abathathe ngomhlala nami hlala nami nabani kaloku namhlekazi into enzama ukuyisho ititle bhekisa kubane ngoma makuhlalwe nawe ezuba ucula makuhlalwe nawe ezumemo ekhaya ucenga yena khona amaxesha amadoda atsithi indoda ibhala kanti iyayazi ba ilungisa umzi khona ezabuyilungisa bhuti manje ndithetha naye nisithi kuwe makahlale osibambile ebesizayifumana ke lena sithi makahlale nami nometha lonto uyabona ndandithilo ukuba masibapheke sibaphula uthi wena hayi igama bazaloyi besiyazi laphi thina lohlala nami yema ndiyacinga ikhona ingoma kaBhiza wethu uziqelekazi wayibetha nomntana athi ithi hlala nami zungandi yebona ufuna okay yona ithethe hlobo ngapha umuntu akuthi ayibethe ngohlobo yeyiphi kenye yesibini kwenye enye yesibini ithi Shona Langa featuring uMjobhisto. Okay. Lengoba ingukuthi yazi mos ngeweekend mos egqibeleni solo sinqaba into baba sihambisela lonwabeni sona bakamandi mhlawumbe izibhathi zifumile siholile yonke le nto lona understand so that is why nsithi ngasikela ngalishona kwenzela basikwazi basifike kule ndawo kwemnandi belonto oh ye vibe level. Okay so ziphumile okanye ndikulinda ugqibe ngazo ikhona enye ngaphandle yesibili mostly bani ezininzi because le album zakhupha ingoma ezi-13 ndingabalula zonke most yazo ndikhona ndiyacula kuzo production kwandimi yonke into ndimi manditsho njalo mastering everything ndimi. Okay sure so kwezi artists uspane nazo ikhona nothi before ukhuphe i-album uthi hey sikhulu sami nawe Doxy nozi hey bekudala ndifuna usipana nomjida ye ude wavume egqibeleni mhlambi bakuthiwa ngothiwa ke ngelexesha i-surprise doors okanye adotha omnye into ihit yami leya uyaqonda mhlambi kudala ndifuna ube njengamos ukuthi kwakudala ufuna ukucula nama ndikavume kuna namhlanje mhlambi mhlanda avume inobuzavuma inoba mhlanda avuma uyawuze ukuthi xa uyimarket alonantsika ibe ne Shardi title ngoma Shardi so masilindele nini ngwena but masilindele kule nyanga ezayo apha kuMeyi. Yokusabe ukhangele because ubale ngoJuni lo njengoba ufuna uyikhupha apha kuMeyi yazi bavutha undaba abantu bakaJuni bazawushunqa ngayo okay enye into ebamba ndiqomba ndifuna ukukhupha ngoMeyi ndiyazalwa nge-12 zikaMeyi so ufuna ukuba ndikhuphe ngale nyanga endizalwa ngayo kweze sort of like a birthday gift kuwe awuzubethamba njengokuqhela ukwenza kwenye anditsho uba ndingqonqozela igig but awuzukwenza nto ne-line up mani kuzalwa wena i-planning ikhona yalo nto leyo just into yoba ngisafuna into yoba ndiqonda uba yonke into ihamba kanjani ibudget everything then ubona uba ndizawuthini but ikhona nakanjani uyayazi ukhona sikhona wethu sawube siphithizela hayi sikhona wethu kumakhasi anxibelelwano bhuti wami xa sifuna ukukulandela mhlawumbi nabahlali where can we find you? Okay ndiyafumaneka kufacebook ndingumntaki Luvo ndiphinde ndibe nguLuvo Umntaki ndifumaneka kupage as Umntaki ndifumaneka kuTikTok ndingumntaki ndifumaneka ku-Instagram ndingumntaki 01 ndingatsho ndingumntaki. Okay Umntaki uku MTA okanye MNT MTAKI. Okay alright injalo ke sisi thank you la check kwakuthiwa azakhululwa uLoshiyo nesasipana kunye naphano apla uDJ Meloshiyo yes nakwakho kuphi hitethi Ozekawash ozemfunda igqibela nongoma okay isebenzile naye nomfula le album le bendiyikhuphe last year but ke ngoku le album ndiye ndaqomba manje ndifuna ukufocusa kum kakhulu yabo do you yeah sendifuna ukufocusa kum sendisho into yoba ngaba
and ndimo producer everything, ndimo master everything. The only thing endenza just to feature i-vocalist zodwa. Yeah. So kule album ngingasho into yoba ingama. Okay. Alright ke bhuti. Message. Also sithi ke ingawe, now that's so switch okay. What message does the album? Le album ithi lo mthwalo. Ndingasho into yoba kuyo into enzekayo, zininzi into ezingapha ezidlulile. Kenze into yoba ebomini utuzama ngapha first yoba mhlawumbe kukhona ii-challenges ezininzi. Sometimes uqomba thini mani le nto ingabe nisaphambi kayithini but uqomba you know what ekugqibeleni kuthiwa kufuneka ugive up because awulazi kusala uThixo ubekele lo mina ngibekele yona uba uthini understand nditshaya so ke ngole ngoma ndithi ezumthwalo based kwizinto mhlawumbe ezidlulileyo kum but ke ngoku ke into eyenzekayo ndiye ndaqira ndaba indoda ndisaqhubekeka ndiyaphambili. Kodwa mntake bhuti inkosi kakhulu mani siyabulela sibamba ngazo zozibini ngethemba kasigqibeli sangohlala kunye nawo all the best ke nakulo album izayo. Okay ke ndibulela kuni ninoke nje ngoba nikwazi into yoba nindibize apha ndibe khona. Ndiphinde ke ndibulele ke nakubaphulaphuli nee-fans ezindilandelayo zenza sure uba ngaba ekugqibeleni zihleli zindifollowa kuwo wonke amakhasi sithi ke ningadinwa mani iqhubekeke nindifollowa until yonke into ihambe kakuhle nam ndiyathembisa soze ndiniphoxe. Oh yeah. Right ke Mphulaphula Zibosh FM simkhupha ngaye ke imix yakhe Mphulaphula Zibolele FM isatsho yona apha ngaphansi. Kanye bafethu nathi masole sisenza njalo asole sipapayisa bethu nane ha. Ukwenza basishiye sitsho apha ngaphansi. Khawuqale tu. Amandla iSpeedy Drive go-YouTube kumngane uka98.2 bethu basibane kwakhona mina ngomso phakho Piano Street sabe silondoza si indosa bayi. All right. Guys, it's a Friday. Hello, Tommy Zetu. Oh, Stimanaphi. Sunday. Bye. Right ke Mphulaphula Zibosh FM asitsho ke inkqubo elandelayo yabazezemidlalo Contarnino yaba naye ke pha umthembu